Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikan umur, sehat walafiat sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang wajib kepada kita pada taat ialah tadi sembahyang maghrib, disertai kita mengamalkan daripada gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah sembahyang maghribnya dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan, semua yang kita kerjakan mulai pagi, siang, sore sampai malam hari ini, kebaikan-kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan menjadi sebab keselamatan dunia wal akhirah dan dikumpulkan Allah di dalam surganya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita masih membicarakan ialah tentang cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tandanya mencintai keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semalam kita menyebutkan ketika Al-Imam Ibnu Hajar rahimahullahu taala ditanya halil afdalus syariful jahilu awil alimu ghairus syarif. Apakah yang lebih afdal, syarif, habib yang jahil atau orang alim tapi tiada syarif, tapi lain keturunan daripada Rasulullah SAW? Ujar Imam Ibnu Hajar menjawab, syarif atau habib itu lebih afdal sekalipun jahil, karena mulianya itu pada zatnya, tiada hilang dengan sebab gila. Adapun orang alim apabila gila maka tiada disifatkan dengan ilmu. Artinya kalau orang alim nang kita orang biasa nih lah, ya kan? Bila inya karena penyakit stroke apakah gila kan misalnya, kada lagi sudah hilang kemuliaan tuh kenapa ya? Karena ilmunya kada lagi. Ketawa surangan apalagi nang simpak misalnya pada situ aja bahaya guru tuh aja. Ya tiwa ini jarna aja. Nah kada ada lagi mulianya, karena kita ini jadi mulia tuh karena ada zat, karena ada sedikit kita mengambil ilmunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya mun kita orang biasa nih, malah kita sudah kada lain keturunan raja lain juga, ya kan, keturunan Habib lain juga, abah nini abah pada tuan kita pun juga orang biasa juga. Kita ambil napa nang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam diri para nabi-nabi itu ya, yaitu ilmu. Kasugihan kada jadi panutan, kebungasan kada jadi panutan juga. Tapi kalau ilmu, nah ini kita mengambil sedikit saja dapat sudah tuh, apalagi banyak benar, apalagi dasar alim, al-allamah aja itu makinnya lagi sudah. Nah cuma apabila sudah inya nih ada sabab nang maulah hilang ilmunya, maka tidak dijadikan lagi sudah sebagai kemuliaan sudah. Tapi kalau keturunan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini, ujar Imam Ibnu Hajar, walaupun jahil tetap dia mulia. Kenapa ya? Karena zatnya, karena di dalam darahnya itu ada
daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian maka di antara khususiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini bukan kita membaca ini aja nang viral wah ini karena ini memang anunya bacaannya sampai sudah ya Allah. Dan ini ditulis ini sebelum nang kejadian nang di WA, di Facebook, segala di YouTube nang sambatan tuh ada ini dahulu sudah. Dan ini sudah ditulis oleh ulama-ulama kita dahulu. Cuma ya pas karena musimnya pas ada bacaannya. Jadi itu supaya kita tuh ada isi pedoman kayak itu nah. Maka di antara khususiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara khususiat nang dikhususakan oleh Allah gasan Nabi nih. Artinya mulai pada Nabi belum tentu ada di bari Tuhan kayak ini. Napa ya? Bahwa anak-anak daripada putri-putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernasab kepadanya Nabi dengan nasab yang sahih. Nah kalau kita orang biasa nih lah binnya nih nang kuat tuh lalakian, bilanya kada daripada lalakian kada kuat anunya. Nah tapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam ini khusus bagi diri Nabi SAW dan keluarga, keturunan Nabi itu dinisbahkan kepada anak binian. Anak binian siapa ya? Sayyidatuna Fatimah. Lain anak lalakian. Karena anak lalakian Nabi kita barataan kayak Sayyiduna Ibrahim itu mati umur 17 bulan aja, ada malah 2 tahun meninggal. Siapa lagi Qasim itu meninggal lagi halus juga. Jadi anak Nabi nang lalakian kadada nang sampai tuha tuh kadada sampai kawin dong kadada. Maka ujar ulama seandainya Nabi itu besi anak sampai ganal bisa jadi Nabi pulang. Nah, cuma makanya kan kayak Nabi Daud besi anak Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim besi anak 2 Nabi Ismail, Nabi Ishak. Nah Nabi kita supaya ke akhir zaman kena ada nama angkat anak sendiri Nabi pian layak jadi Nabi sebab abah pian Nabi itu Nabi Ismail bang abahnya Nabi juga itu Nabi Sianu Nabi Musa dan sananya Nabi juga ini macam-macam ikam anu Ibrahim ikam Qasimai. Seandainya tuh ya kalau lalu supaya jangan kayak itu ada sebab diulahkan Tuhan sehingga mereka meninggal lagi kekanakan. Nang awet hidup nang bakal keluarga itu anak-anak Nabi di kalangan bibinian. Nah, dan nang terkhusus lagi nang menurunkan cucu-cucu Nabi ini adalah daripada anak Rasulullah yang bernama Sayyidatuna Fatimah. Nah, dan nasabnya itu sahih. Kalau kita anak dinisbahkan kepada binian ajakannya nanu telah misalnya warisan tuh tak bagi 2 tuh kada kawan memborong kenapa ya lalakiannya kada dejar ada jaka saksi mesti harus 2 kada kawa seikong. Nah, kalau Rasulullah anak-anak sidin daripada binian dan bermanfaat di dunia dan di akhirat. Keturunan Rasulullah SAW itu bukan hanya di dunia aja, sampai ke akhiratnya bersambung. Nah itu nang ya tadi artinya apa ngarannya khususiat aja kita Allah menantuakan gesan Nabi keturunan itu kada berputus-putusan sampai hari kiamat. Dan sah hadisnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar Nabi auladi min aliyin, anak-anakku daripada Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Anak-anakku, keturunan-keturunanku itu daripada Sayyiduna Ali. Nah, Sayyidina Ali ini nang ma'ruf, nang kita tahu anak Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Nah, Sayyidina Hasannya ada besi anak, Sayyidina Husain besi anak, terus seduniaan nih banyak aja keturunannya tuh banyak. Al Hasan, kasihnya Al Husain, Al Husaini nya. Ujungnya tuh ada kita ini kedosa gini kita kada dananya jadi jangan kedosa ulun bang guru cariakan bang cari di YouTube kalau ada nang sampai ke mana ke Hasan ke Husain nggak dosa gin kita nang orang ini kita orang sini aja sudah ya kalau alhamdulillah beriman Islam sudah harus mencari-cari nang kalau sampai sekalinya Abu Jahal ujungnya tak Makkah juga bang. Nah, jadi kita syukuri aja sudah
disyukuri aja kita jadi umat Nabi Muhammad, ya kah, kemudian pulang beriman, pulang berislam, mulia sudah. Mun hendak mulia beilmu kita. Nah, mun hendak mulia ambil warisan Rasulullah SAW, nang kada masih keturunan Nabi nang ambil tuh siapapun boleh. Al ulama warasatul ambiya. Nah, jadi kita ambil ilmu Rasulullah belaji wadah guru si anu, wadah habib si anu turun kita supaya kita tak umpat juga tuh. Tanpa ngarannya tak naik gara-gara kita mengambil kemuliaan Rasulullah SAW sedikit ya, apalagi banyak. Ya kan, nah itu. Jadi Nabi kita anak-anakku daripada Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Dan daripada Sayyiduna Ali karramallahu wajhah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda itulah, tinggal bersabdanya tuh. Arba'atun ana lahum syafi'un yaumal qiyamati. Al-mukrimu li zurriyati wal qadi lahum hawaijahum wasa'i lahum fi umurihim inda matarru ilaihi wal muhibbu lahum bi qalbihi wa lisanihi akhrajahu Dailami. Nah, memang kalau dalam hadis-hadis itu kalau ini riwayat Imam Dailami ini berarti hadisnya tuh kada kuat. Nah, artinya kalau bahasa itunya dhaif. Nah, cuma ujar ulama hadis, sedaif-daifnya hadis itu dari Rasulullah juga. Jangan juga kita bilang nang hadisnya anu dhaif tuh aja kalau dipakai aja. Kada. Nya Nabi juga cuma nang maulah lamah tuh nang menyampaikan dari Rasulullah. Dari saya, Nabi menyampaikan ini nama mendengar siapa sahabat-sahabat. Semua sahabat-sahabat tuh itu sahih berataan karena langsung mendengar dari Nabi. Lalu sahabat ulun misalnya ya, misalnya contoh ulun kita baca pengajian ya Allah, lalu kenang pian-pian ini mendengar langsung dari Ustaz Abrar aja. Imbah itu kena pian di rumah berkisah lawan bini. Jar guru Abrar tadi banyak ajar anu napa ngarannya tuh subuh tuh bagus anu napa ngarannya imbas sembahyang subuh tuh jangan guringnya. Apa aja jangan guringnya anu apa ya pahalanya ganal tahu aja. Amalan ya. Anu sama bahaji umrah aja. Oh ya. Nah, bini kita mendengar sesuai dengan pendengaran di laki tadi. Laki ini masih sahih lagi. Kayaknya bini kita ini berkisah pulang lawan tetangga nih yang tak ubah kisahnya sudah bertambah misalnya. Atau nang berkisah nang ini orangnya kada bakarudungan. Nah, tali sahalai aja mengisahkan ilmu nih. Rasulullah kami belajar wadah guru aja tapi nasa berguru utang nah. Maka hadisnya disampaikan sidin tadi itu kada jadi sahih lagi sudah. Jadi lama hadisnya. Di mana dapat jadi warung bang, di mana bah jorong buah warung nih karena aku dipercaya juga. Nah, jadi asalnya kuat jadilah, tapi dari siapa? Tetap dari Nabi juga. Nah, cuma nang membawa ini nih, nang membawa nih, mungkin ada nang pendustaan, mungkin ada nang pas mengantuk waktu pengajian misalnya, akhirnya lalu hadisnya kan jadi kuat lagi gitu. Tapi tetap dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallamnya hadis itu ada sahih, ada hasan, ada dhaif. Nah, tiga ini hadis dari Nabi berataan. Lain maudhu'nya, maudhu' itu ulahan. Misalnya contohnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa yang makan tarung 3 biji maka hilang sakit kepala seumurannya. Nang di mana depan hadis? Anu jakanya imam si anu, ujungnya siapa? Tukang jual tarung. Nah, tukang jual tarung namanya menyampaikan tadi itu. Siapa yang makan anu kan banyak hadisnya kayak itu aja itu nang. Ada hadisnya, ada Nabi menyampaikan kayak itu. Mana ada tarung di zaman Nabi misalnya? Atau napakah? Nah modalnya nang kada masuk akal nang kayak itu nah maka itu jelas itu ulahan. Nah itu kita kada boleh kita menyampaikan mengamalkan kada boleh karena lain Nabi menyampaikan. Tapi kalau Nabi menyampaikan dan itu hadisnya hasan kah sahih kah dhaif kah itu tetap kita boleh mengamalkan gitu. Nah pajar Nabi nih ada 4 golongan. Aku akan memberi syafaat kepada mereka pada hari kiamat. Ada 4 golongan, ada 4 manusia karena aku memberi syafaat karena di hari kiamat.
Yang pertama Nabi inilah orang yang memuliakan zuriatku. Nah, jadi kita kan kawai sudah jangan nang aja nyaman nyapangnya Nabi bocap kayak itu ya. Itu Nabi ini kada bocap nafsu tuh kada ada. Aku aja Nabi kita kada ujar Tuhan ya ada sesuatu kita sampaikan tuh. Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba. Katakan oleh ya Muhammad, kamu kada usah minta upah, kada usah minta gaji lawan dakwahmu yang menyampaikan sampai seduniaan di Islam tuh. Kada usah ujar Tuhan. Nah cuma nak ikam pinta cukup keluargaku aja dibaiki, sayangi keluargaku. Jadi wajar aja Nabi yang ngarannya Nabi yang ini penyayang, ya kan yang paling disayangi Nabi siapa ya? Jelas diantaranya itu adalah siapa ya? Keluarga Rasulullah SAW. Kita kan ya kalau kita tuh biasanya itulah jadi pejabat misalnya. Kadang-kadang kita mengkawan nak ikam nak kayak anu aja, mengkawan kan sekolah bujur-bujur, ingin ganti abah kayak aja. Abah pengajian nang muntaka lain sayangnya itu manusiawi aja, nang kayak itu tuh wajar aja nang kayak itu tuh. Nah, jadi orang yang memuliakan zuriatku aja Nabi itu kayaknya aku beri syafaat di hari kiamat. Ya kita tuh nang ini nang kita orang Indonesia nih lah alhamdulillah tuh. Ada Habib datang ya kah, ada tuan guru Habib pulang masya Allah. Memang wajar aja itu kita hendak dapat syafaat daripada kainya kayak itu. Siapa kainya ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi guru-guru kita tuh ada guru, ayo berdiri. Ada tuan guru bawa ke rumah. Ayo, memang mulai dahulu sudah kita kayak itu sudah. Mulai daripada guru-guru kita dan guru-guru pian bahar itu bila ada tuan guru tuh mesti cium tangan, mesti beradab. Mau ada nasi, assalamualaikum, ada iwak nang tanyaman aja sedikit. Antari jan wadah guru jan. Antari wadah Habib si anu antari. Itu memang sudah ditanamkan oleh nambuhan datu-datu kita memuliakan orang-orang nang mulia tadi itu. Entah itu inya mulia zatnya para habaib atau mulia dengan ilmunya. Nah, ada pisang gorehan nak kapiannya. Nah, panah ada di rumah ditawarakan. Rambutan berbuahai sudah aja. Nah, misalnya tuh itu salah lah dulu ya. Sama aja nang lawan siapa kada kita karena Rasulullah menyuruh nang kayak itu. Ya kan bukan si guru ini kada boleh minta muliakan si Habib ini kada datang ayo bila aku datang berdirilah bila nanu kada cuma kita tuh nah sebagai orang nang beradab memuliakan kepada orang-orang nang dimuliakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apalagi mereka itu adalah zuriatku ya Nabi. Dan orang yang kedua orang yang mengabulkan hajat-hajat mereka. Dan orang yang berusaha menolong mereka ketika mereka perlu dan orang yang mencintai mereka dengan hati dan lidahnya. Namun juga sungguh bahari, mun orang tuh hati rusak pasti sudah menyamannya aja. Hadisnya apa tuh aja? Daib kalau aja, dusahagannya, kenyamanan buahnya dimuliakannya. Itu juga sungguh bahari, mun orang tuh bahiri lawan nikmat nang memang diberi Allah kepada mereka berarti rusak tuh kita tuh nyaman nyapang juga Habib-habibnya datang dicium tangan ini aja anu aja aku aja kada ada anak ini padahal anu juga aja misalnya nah itu kita nang rusak ngarannya nah mereka tuh sudah dapat keistimewaan daripada Rasulullah sudah dan kita ya syukuri ya sudah Nabi Musa nih membaca dalam kitab Taurat ada kisah umat Nabi Muhammad umatnya tuh tadudi tapi taduhulu masuk surga umatnya tuh napangarannya menggawi dosa diampuni Allah kemudian pulang napangarannya macam-macam jadi jatuh aja Nabi Musa umat siapa tuh umatnya Nabi Muhammad imbas sudah dah jadi akan uluni umat Nabi Muhammad dia aja Tuhan nabinya aja belum lahir lagi umatnya makinnya belum lagi. Nah cuma ujar Tuhan syukuri aja sudah ikam jadi nabi dan rasul dan ikam kawal langsung berpandai lawan aku itu aja syukuri sudah kada kawal ikam jadi umat Nabi Muhammad. Nah kita meminta kada apa kada pas kita lahir tadudi pada umat Bani Israel nih alhamdulillah pas nabi kita siapa Nabi Muhammad beiman pulang udah syukuri ya sudah jakanya aku nih Habib Ali aja jakanya aku nih anu Ali kan ngaranku abahku tuh ngarannya Muhammad Umar Hasan kenapa kak ini nganu siapa tuh kecil aja siapa bin siapa lagi aja kada usah kita kada usah nang anu sangkal hati itu kita ini bang sudah beriman ya syukuran sudah
Ya nah, ada bubuhannya tuh pang lah tuh dia. Datang dia dijemput, dia datang di anu. Ya alhamdulillah, bubuhannya dapat sudah kita. Kita pang bila kita memuliakan mereka, kita dapat juga karena syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita telah misalnya pian telah belum besi anaknya lah, ada anak misalnya bila ke warung ke anak ulun rajin bila di warung. Nah, pilih nang wadah apa hendak wadah ya. Napa ini bah duitnya bah. Mau apa dulu ambil kayak kamu ambil wadah orang tuh kada baik ada yang bayariakan ya pas na warung nang kado sudah nang dua tiga kali siapa jauh tuh itu bayari ya. Nah kita tuh nalor membayari itu kan apakah kenapa ikan bayari itu boleh ya kada ada kayak itu kita bahkan kita tuh makasih jelas insyaallah biar orang biar jadinya belanja seorang kada usah dia kada guru aja seadanya aja apa pang itu aja. Nah kita lawan sidin tuh pasti sayang. Pasti kita memuliakan lawan. Seandainya sini besaruan misalnya kawakapian guru malam anu ka rumah ulun, kita pikir panjang lagi sudah insyaallah kau aja. Kenapa ya? Pasidin semalam tuh anak kita gugur ini nama angkatakan. Anak kota Juramba di anu nih betisnya lokasi membawakan. Kira-kira mun kita memuliakan katurunan Rasulullah itulah sidin itu berdiam lah Nabi itulah. Jelas sudah katuju lawan orang nang memuliakan keluarganya, keluarga Nabi tadi itu. Nah, jadi itu diantara pesan Rasulullah supaya kita dapat syafaatnya tuh. Jadi kita kada salah tuh lah, kada ya jul makanya pas benar nang musim-musim nang kayak ini orang membahas masalah nah Habib nih, udah kita kada usah umpat membenci, kada usah kita nang umpatan macam-macam. Sudah kita sebagaimana guru-guru kita dahulu memuliakan lawan katurunan Rasulullah. Kada salah juga, kada salahnya jelas kada salah sudah. Amun kita minta muliakan salah, tapi kalau kita nama muliakan orang akhlak ngarannya tuh adab ngarannya. Jangankan keturunan Nabi on kuitan ya kah, on kawan bila lawas kada datang ke rumah kita, lalu kita makan di rumah aja. Bapak menjamu aja nyalain Habib kada aja. Berpahala juga siapakah? Apalagi orang yang memang dimuliakan bikinnya lagi sudah. Habis kemudian dan berkata Imam Malik radhiyallahu anhu man intasaba ila baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni kaziban yudrabu darban waji'an wa yushharu wa yuhbasu tawilan hatta tazharu taubatahu listihbabihi bihaqqir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini ujar Imam Malik pula. Siapa yang bernisbah kepada keluarga Rasulullah dengan dusta. Nah, ini nama ngaku tadi. Siapa yang bernisbah bersandar kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dusta. Mengaku-ngaku jadi Habib juga sekalinya. Nyaman aja mun Habib aja bebini kan ya tawari orang. Udah kami di Muntaid berbaikong dulu nak kawinan itu pang tatipu kita saking memuliakan non Habib tadi sekalinya Habib palsu ya juga datang. Mau dikawininya tinggalakannya lagi ambil barakat aja jar. Soalnya di Samarinda pukuli orang. Ada yang lain anehnya, ini kena ada nang asli menyariki kena. Ada kena ketahuan aja akhirnya kena. Nah, hukumannya kayak apa? Siapa yang bernisbah kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dusta, maka hukumannya jadi Imam Malik nih, dipukul dengan pukulan yang menyakitkan. Oh, itu mun ada ketemuan lah misalnya nang dasar bujur palsu, dasar nang iya nang aja nang Habib tuhnya sidangnya, ada nang Habib ini preman ada juga. Lain Habib bukannya Habib ini kan nyabadatan alim bangnya ada juga nang apa? Ikan ini aja udah tamparnya. Dapatnya sudah anak orang dapatnya sudah ceramah diusainya yang lain. Nah, mengaku apa macam-macam itu ujar Imam Malik dasar bujur dipukul dengan pukulan yang menyakitkan. Satu. Dan dimasyhurkan, dipiralkan, ini palsu. Buktinya ini kada ada anunya. Nah, itu dipiralkan tapi dasar bujur palsu. Ya kan? Nah, inya kada ada anunya jalur ya, nang jalurnya tuh nak kada ada. Jadi kita tuh jarban Habib itulah. Kita ini mun 3 masih kada anu lagi. Kalau bon Habib tuhnya 5. Ayah hafal kada baikkan.
abolon kam siapa ngaran Muhammad, abahmu siapa, nyatai dapat Abdullah, ya Allah. Kai kam siapa, Husain ya. Nah masih anu lagi nih, belum lagi tamu Husain bin Ba'bud ya misalnya. Sekalinya di anu ada sudah Ba'bud ini anak si anu dia misalnya. Nah ya tuh tetamu sudah ditulisnya lagi. Tak kadang-kadang tuh anu napa ngaran begenti-genti, ngaran Ali tapi ngaran di KTP Aliol. Aliol misalnya, kemudian di ijazah anu lain pulang. Nah itu orang nggak kada mau tuh. Jadi kita nih ngaran kai ini kita jangan diganti-ganti. Makanya bin Tungau jangan ada kawai ngaran dasar sidin Tungau sudah. Ganti guru aja ngaran kai ulun nih anu aja. Muhammad saja gen aja. Kada kawa kita. Memang dasar itu bin kai kita sudah. Ngaran orang bahari itu ya mulai. Ulun ngaran kita ini nang baik nih apalah paling kita abah kita kai kita. Datu ini ditahu lagi dia ngaran Datu ini orang bahari yang jam Belanda mana sawat batasmiyah. Napa nang disambat tay lagi sudah. Ya Allah. Jadi mungkin kita nama haul-haul rajin tuh lah. Mun pina asang ali disambat jangan tapi nyaring menyambat. Apa yang ngarannya bin Bular ya. Desa ngaran abahnya Bular ya Pak. Ada anu Dupra ngaran. Jadi Dufra jadi nama nasmiyah ini ya ngaran orang ada kawaya. Dupra ya Allah kada tahu nya barangan apa ka sanunya. Jadi kada boleh kita anu aja abah ulun anu aja ali ngarannya aja. Desa tasmiyahnya ngaran Dupra tadi itu kada kawana. Atau napa ngarannya tadi itulah ngaran bahari itu kita kada boleh membuang ngaran kuitan. Nah, kaina ngalih kaina cucu anak kita kayak apa kina ngaran kaiko aja anu Jainuddin ya. Jadi dia orang nyenang tahun nang kai masih Jainuddin nambah ngarannya aja. Ngaran kaimu tuh Bular aja ngarannya aja. Cuma hendak anu jua nih Jainuddin dibaiki. Kita mau mahaul sidin tetap aja kita sambat ngaran sidin gitu juga. Udah boleh kita merasa ini supan aku aja bakaing ini aja. Dasar abah kita anak sidin. Yang cuma ya alhamdulillah kita jadi orang anu kita ngaran kita baik sudah. Nah, ya kan? Nah, jadi bila ujar Imam Malik pertama dipukul kenceng pukul. Jadi kan salah tuh lah bila orang nang hukuman tapi ya tadi munang kita ada hukum negara ini itu namanya apa namanya tuh menghakimi seorang tuh kada boleh lah. Nah, apa juga orang tuh main hakim sendiri. Nah, itu kada boleh. Nah, cuma kalau secara nang anu hukum agama nang mengaku-ngaku Habib tapi lain Habib itu tampar aja dan sampai inyak sakitan gitu nah. Ada aja. Nah. Ya, ya, itu kan udah boleh kita kencangi mukuli. Kemudian dimasyhurkan, dakwah ini dipiralkan, ini palsu supaya orang tahu, ini jangan mengaku-ngaku. Dan dipenjara dengan lama. Ini hukum nang. Jadi keturunan kita nih kada main-main gitu intinya tuh. Ada main-main ya kalau pertama dihukum, pertama dipukul, nang kedua dimasyhurkan. Supan jangan dipiralakan, jangan ulun anu pian aja nang tahu cukup kana kawah ini. Kayaknya kan mengaku pulang di lain kena. Kan di Tanjung mengaku Habib pulang, kena di Amuntai mengaku Ba'bud, kena mengaku Al-Haddad macam-macam Jadi nah kapasang TV wah ini nah tuh. Penjara bawa ke polisi. Nah, ini bila kita pengajian ada nang wahin berarti bujur tuh jar. Bila ada orang kita berpandai berkisah lalu ada ajis ya berarti benar nang dikisahkan tuh. Betul berkisah misalnya kalau ada nang wahin tapi lain salismaan lah nang wahin nang bujur nang ngajis ya itu berarti pandiran kita tuh benar ya itu ya anunya secara anunya tak ada kita punya teman dari. Nah sudah terus jadi menyakit nang disakiti kemudian dipiralakan penjara dengan lama berapa sarhai berapa setahun 2 tahun lah. Kalau wah ini orang bila nang ini kadi diberiakan penjaranya nabi ya kadi diberiakan lagi pembacaan. Ada kalau nang ada tuan guru-guru kita nang anom juga di Banjar nang menyambat bini ya kurang adab lah lawan bini Nabi lawan Siti Hadijah itu dia anu disidang oleh ulama lalu sidin itu kadi diberiakan lagi bacaan selama 3 tahun misalnya. Nah kenapa ya karena
anunya anu talalu anu sudah layau kayak itu namanya. Kada boleh mengikuti mek selama 3 tahunnya. Amun ulun lah mahir mengikuti mek lah pas kadada anu pasti dah beban lu nyata ada, cuma ya kayak itu penghukumannya sudah jiwas pian sembarangan pembacaan kayak ituan. Nah itu hukumannya itu jam diberi panggung lagi sudah stop, apalagi nama ajarkan ajan sesat makinnya lagi sudah tutup di mana aja. Kalau kada kau menutup masyarakat polisi, kalau perlu moy. Nah itu kayak di ya apa tuh di Jawa dan kalau itu tuh seharusnya tuh kena tuh sudah sekolahan mengenal situ tuh. Kemudian sehingga nampak taubatnya, sehingga inya buju-buju bertaubat, bujur imba dihukum tuh bertaubat sampai sudah. Nah kenapa maka hukumannya kayak itu tuh beratnya deh, karena ia telah meremehkan hak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kita kan lah misalnya ada orang sembarangan pas tangkap polisi, ulun anak Ustaz Abrar aja, anakku ada di rumah misalnya, jadi anak kapian maaf benar aja, nah bebasnya sudah. Guru anak pian guru yang semalam tertangkap polisi tapi anakku juga ada di rumah. Jarnya anak pian jarnya keluarga pian siapa Joko ini gambarnya nah lain Joko tuh maling. Nah tambahi lagi hukumnya kok. Nah paling tidak itu kita yang menyumpanakan kita. Nah kayak itu juga apalagi Rasulullah. Maka bila kita membawa Rasulullah nih pian mulia. Kita apalagi kita di Kalimantan Selatan nih, yang khususnya di Indonesia lah. Bila bersama Habib, Muja'am sudah. Ada kawan ulun di Bogor, hidungnya mancung. Pokoknya nanti bang, ini keturunan anu dasar anu orang India keturunannya. Jako ikam ini mun ku bawa ke Banjar. Ikam berdiam aja, aku sampai al-haddad ikam nyoko percaya ya orang. Enggak boleh Ustaz ya. Paling kayak ya hendaknya ke Banjar. Hidung yang mancung bahasa Arab inti anak-anak pandiran ya Allah. Tadi Joko di rumahku Habib Jawa. Wah, di tanganan banyu sana guru Bib, tibangan Bib. Itu anak siapa tuh? Anak ulun anu Bib. Ulun ini belum kawin bang lagi. Ya Habib bujur, Masya Allah untung mana ulun balik Habib jana. Jujurannya yang bisa pada sekalinya ngaran sidin lain nanu ada. Nah, misalnya itu payu gitu nih. Kenapa orang Rasulullah berkah barataan? Pernah di zaman Nabi. Di zaman Nabi inilah ada kisah orangnya ini hendak malamar tapi kayak diterima orang ya macam-macamnya. Sekalinya di Madinah kan diterima orang, lalu keluar kota Madinah, lalu mengaku keturunan Rasulullah. Kenapa orang di situ berebut, orang disambut orang macam-macam sampai bebini berapa ikung di situ di kampung tadi itu. Lalu ada orang nang kampung situ nang hijrah ke Madinah, jangan kita berziarah ke Nabi. Masya Allah makasih ya Rasulullah, pian mengirim anak-anak pian, mengirim keturunan pian wadah kami. Aja Nabi. Siapa ngarannya? Si Anu bin si Anu. Kalau dari Nabi aku mengirim. Iya kah? Inya bebini sudah di situ sudah. Inya sudah di musana. Jadi Nabi kita tangkap. Tapi kan kada tamu lagi bang. Aku kira jadi mati bang sudah orangnya tuh. Bulik orang, laporkan orang, jago ini telepon orang, tangkap ya orang itu tadi itu. Sidin maka orangnya rajin sembahyang, bagus benar. Rat baudu pas patok ular, terus patok ular. Lalu tangkap orang, bahasa tangkap orang sekalinya kan rabeh orangnya di pauduan sudah. Jadi Nabi kita apa ya tadi barang siapa mendustakan aku maka berdahulu masuk neraka aja Nabi. Maka bersiap-siaplah dalam neraka. Tapi ya Rasul nyarat baudu matinya rat baudu kaja Nabi. Rat sembahyang enggak? Tetap mendusta aku untuk Nabi ngarannya. Asalnya ditolak orang melamar. Lalu sekalinya di kampung seorang ditolak orang, pas tolak ke Samarinda terima orang. Gara-gara mengaku tadi tenah sarik Nabi. Nah, ada nangka itu, jadi kata kawan juga jangan sembarangan kita. Walaupun bujur orangnya, tapi Rasulnya rat baudu pas dipatok ular. Kan patok ular rat baudu ini kan jaga kita tuh mati syahid tuh rat baudu rat sembahyang. Jadi Nabi seorang sembahyang kan jaga kita rat baudu kan tetap masuk neraka orang itu. Karena ia atas namakan aku jadi Nabi. Padahal pada nyuruh ke situ. Nah, jadi kita
Jadi kada boleh juga nang itu, jadi harus memang nang wajar aja mun kita ada batakun pian bib marganya napa aku jisin ala adat. Ya abah pian di mana namun kita takun itu bisa aja, tapi kita menjasidina bin dah ada boleh lagi kita sudah sudah. Nah, memuliakan kita ingat lawan Rasulullah, memuliakan cucunya. Kita jaga lah bila kita nang sembarangan tuh kita sarik juga. Dalam kitab Imam Bukhari disebutkan hadis Rasulullah, man intasaba ila ghairi abihi aw tawalla ghaira mawalihi laknatullahi wal malaikat wala yaqbalullahu minhu sarafan wala adlan ila yaumil kiamat. Ujar Nabi di dalam kitab Bukhari, siapa yang bernisbah kepada selain bapaknya, artinya apa ya, ambil abah urang, ulun abahnya si anu, ulun anaknya si anu ya, padahal abah kita pemulung, abah kita nah behuma, tapi karena kita beisi abah angkat bupati, mal nulis di ijazah bin Syardarham ya. Padahal anak anu aja, padahal nang patuh itu aja, pian anak anu aja, nggih abah seorang padahal nah behuma, itu kada boleh kita. Kada boleh kita menisbahkan ngaran kita lawan selain abah, kada boleh. Atau berwali kepada selain walinya. Pian hendak kawin misalnya ya kalau ini Rizik nih misalnya jadi ada anu aja pamanku jadi sini aja anu aja sama aja. Padahal abahnya ada di sana. Nah kada boleh itu yang ada walinya, tapi bawali lawan tukang ujik. Wah ini pian orang hendak kawin pian wali ini kadang-kadang bibinian tuh nya menyiwa pengulu dibungulinya, sebab mau nyebab padahal abahnya kada dinikahkan abahnya, hanya tukang ujik dibari berapa sejuta, pian palah mengaku abah ulun kenal aja, pengulunnya mana abah kan, ulun abahnya pengulu aja, iya, ada walinya sudah, saksi mana saksi, mau abahnya ada ya sudah, aku terima menikah saya udah seminggu datang polisi ke rumah pengulu, assalamualaikum, pian gak guru menikahkan anak ulun nih, pian abahnya kan, semalam mah tanda tangan abahnya lain aku aja sih Den. Cari orang arahnya begitu baik sah nikahnya langsung pasah langsung cerai ketika nang sudah nang itu. Nah itu gak ada boleh kita. Bila kita nilai bernisbah kepada selain bapaknya atau berwali kepada selain walinya, maka ujar Nabi melaknat oleh Allah Ta'ala. Tuhan sarik malaikat sarikan dan tiada menerima oleh Allah Ta'ala akan ibadahnya yang wajib atau yang sunat sampai hari kiamat. Jadi abah ikam ya jalan abah mau guru kah? Kada aja kita abah kita buhumai. Kada usah mengawaku nang kisah nama karamat den itu jadi tungguli orang tuh kayu ulun dejar. Lain kisah orang gitu misalnya. Cuma seperti kisah anak bano juga tuh. Tubuhan dia tuh seorang tuh jar. Ulun tuh ada dengan dat ulun tuh Muhammad Apip ada. Jadi jaga kawanan. Wah, itu ketung kalampayan gaknya. Lain dong Apipnya lain pulang. Ini Apip nang dia muntah. Sama bah kada mungkin aja makanya kamu nah joko kada Apip dia tuh Apip kayak kamu ya ada pangal cuma ngarang sama aja lain Apip nang dia tuh Apip nang di Tapura itunya. Nah kita jangan tapi nang mungkin kita diambung orang kayak itu ya kalau aja kita padahal tahu benar kayak kita rumputnya dihibak nyola pada tai langi pada tuan kita nih, tapi ketika orang cakopian anak cucu tuan guru kah pian ka tuanan guru denau ka guru aja kadanya kok bet jangan iya merasa orang pinano pian ini mirip guru lawan guru si anu aja pian kalau lawan guru anu di amun teh ada tuan guru ganando ya tuh kada jauh pangon kalau warga ulun buhan kai juga gitu aja. Pada lain kita jangan kayak itu kita. Jadi sampai aja keturunan kita seorang. Cuman yang ada nang wahini ini pian lah, nang kadang-kadang tuh kita kan perlu tahu nih lah. Kita nih menggadu besi anak angkat kadang-kadang. Itu tetap kita binnya itulah ujung guru kami bin abahnya. Jangan maulah bin kita. Nah itu. Ada orang ini sudah bersurat juga guru aja, tetap binnya tuh bin abahnya itu. Malam bin kadang ada orang aja di rumah sakit minta ya Allah minta kecuali dasar kada tahu
kada tahu anak siapa nih tamu dalam kardus misalnya, amunnya ada nih abahnya ada pangnya, tapi kita pasnya ganal kena siapa pasnya nikah bin kita karena laknat kita. Nah itu jadi kayak apa aja abah kita, biar abah kita maling tetap aja bin abah kita tadi itu supan ulun ya abah ku perampok tau di kampung ya, tulis ngaran amo on guru anu ajeun ya abah ulun abah angkat juga tuh ya, abah angkat lain pulang itu. Nah jadi apa hukumannya? Allah melaknat, malaikat melaknat, Allah kada menerima nang ibadah nang sunat maupun nang wajib ila yaumil kiamat, sampai hari kiamat. Kalau sudah sampai hari kiamat ini apa nang kita bawa ada lagi sudah, syukuri aja sudah ya kan. Kalau usah nang behiri lawan bon habib lawan tuan guru, atau nang walaupun kawan ya kita kada kawan aja tuan guru, kawan kita barang alim-alim ada bisi kawan kalau usah kita umpat nang itu ada orang lainan ulun lawan nang datu di berapa itu datu kopi itu ya sewu sekali ya, padahal ada sewu sekali kan itu. Nah modalnya terkait itu adalah jangan kita menisbahkan kita kepada selain abah kita atau keturunan yang lain gitu. Keturunan kita nang ada di mana kartu apa ngarannya itu kartu keluarga kah? Itu bang sudah. Nah kemudian wa balagana anna ba'da ahlil baiti takhallaqa bi badil akhlaqi zamimah. Kita teruskan. Pawaqa'a fi irdihi wa tankizihi ba'dul ulama'i. Baca artinya aja langsung. Dan telah sampai kepada kami bahwa sebahagian keluarga Rasulullah. Nah ini kisah adalah telah sampai kepada kami bahwa sebahagian keluarga Rasulullah bersifat dengan sifat yang tercela. Ya nang ulun kisahkan artinya yang ngaran anak kita nih ada dokter, ada polisi, ada tentara, seikung nang main bedum tarus. Nah misalnya atau seikung nang guru aja anak pian seikung tuh aja wangalnya aja. Nah itu biasa aja itu. Rasulullah bang adalah anak cucu sinang kayak itulah. Ada juga. Nah, maka ada di antara ulama yang mencemarkan harga dirinya. Apa itu keturunan Rasulullah? Apa itu? Ini. Nah, itu. Dan mengurangkannya, kada sesuai lawan kainnya gitu. Kada mulai itu tuh bahasanya tuh mencemarkan ngarannya. Dan ia orang yang alim, sidin namanya nyambet nih. Dan ia orang alim yang selalu melihat Nabi SAW di dalam mimpinya. Jadi kada tanggung-tanggung alimnya nih. Seben malam bertemu Rasulullah. Namanya nyambet nih. Nah, ini pas benar kisahnya nih yang Allah. Maka manakala ia mencemarkan keluarga Rasulullah SAW, ia terdinding daripada melihat Nabi SAW. Sekalinya malam esok kada melihat lagi. Malam esoknya wudu segala bacaan yang kita wahin itulah kada melihat lawan Rasulullah lagi sudah. Kemudian beberapa masa ia kembali melihat Nabi SAW. Tanya alhamdulillah. Beberapa bulan, beberapa alhamdulillah melihat Rasulullah. Kan tipe ulama nang kalau sudah kau bertemu Rasulullah nipian kada sembarangan lagi sudah. Kada sembarangan lagi kita ini kan kelas bawahan melihat Nabi ada suah lagi. Kalau buhan nangnya orang sudah nang dasar makamnya tinggi itu, nah kayak Syekh Yasin Al-Padani. Syekh Yasin Al-Padani itu di Makkah saja bahari itu bila sidin tuh kada dapat hukum nih lah ditakuni orang nih kada dapat. Isok lah aja sidin akun-akuni Rasulullah dahulu. Isok dapat sidin apa sudah? Ya Rasulullah, napa jawabannya orang kada tahu. Nah ini Nabi dapat sudah. Nabi menjawabkan. Nah itu orang yang luar biasa sudah. Ini orangnya luar biasa. Kemudian dia bertanya. Nah pas melihat Rasulullah, kemudian dia bertanya langsung ditakuni. Dengan sebab kenapa ia tiada melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya Rasul, ulun 2-3 bulan kada melihat pian. Kenapa? Biasanya tiap malam, bila malam kami mimpi pian, bila teman kami mimpi pian. Ini ulun beberapa bulan kada kami mimpi pian lagi. Napa? Nah, maka jawab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, engkau telah menyakiti anakku ya Nabi. Kam nyambeti cucuku,
kama nyambati anakku, mencemarkannya, nyambati ini, maka berkata orang alim itu, ia telah memperbuat ini dan itu, baiknya minuman, baiknya kayak palu aja. Sebentar malam, kalau diuji belai ada juga sidin. Nah, mudah jadi itu kita jelas mudahnya jadi sampai sidin tuh maiktirat lawan cucu Rasulullah tadi itu. Ini loh ya Rasul, ini kalau ya Rasul jadi ini. Nah, disambati maka sabda Rasulullah, anak yang durhaka itu warisan bapaknya atau tidak? Bahasa Banjarnya, anak tuh munnya nakal, mun abahnya mati mah waris kada. Pin besi anak 5 misalnya. Lalu tadi ada nang nakal. Pas berhitung warisan, dapat warisan gak ada nang nakal tuh? Dapat juga inya. Karena kau dibuang-buang. Karena kawa. Nah, maksud Nabi ini apa ya? Maksudnya tuh biar nakal tapai cukup dua. Biar nakal tapai kena kawaan oleh Nabi. Nah, lalu jawabnya maka sabda Rasulullah, ini adalah anakku dan aku yang mengajarinya adab. Bahasa Banyak tuh kalau sahikam talaluma atau atur cucuku anakku, aku ampun tanggung jawabnya. Nah, itu jadi kita ya tadi. Cuma jangan dituruti itulah, jangan dituruti aja. Buat Nabi nakal-nakal bapak aja. Nah, jadi jangan kita nang baiknya, ya kamunya ada, tetap kita tagur. Cuma jangan sampai kita menyembeti, menghina akannya tuh. Apa kada kayak cucunya, kada kayak kainya gini. Sakulain aja. Nah, ya makinnya lagi sudah. Sakulain Habibnya aja, sakulain yang sudah. Jangan kita kan apa ya? Kamun kita alim nang kayak apa aja, bamimpi lawan Rasulullah nih lah, ampih bamimpi Nabi. Apalagi nang kan suatu mimpi Nabi makinnya lagi sudah. Kemudian sambungannya wallahu a'lam bisawab. Nah, sudah. Jadi ini luar biasa. Jadi kita pas banababnya tentang cinta kepada Rasulullah, tandanya kita cinta lawan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah taala, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, berkat Rasulullah, berkat keturunan Nabi yang baik-baik, dan mudah-mudahan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amalana wa salim jami'a ma fina bi rahmatika ya arhamar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.